Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est la Cité de Lune, le secret oublié de la Lémurie. C'est parti. Un souffle tiède caressait la vaste plaine émeraude, faisant onduler l'herbe en vagues soyeuses, pareil au flux et reflux d'un océan invisible. L'aube filtrait doucement à travers les brumes, dorant les hauts arbres à la cime étincelante de rosée, tandis qu'entre les racines, les petits animaux nocturnes regagnaient leur terrier. Sur le continent de Lémurie, tout semblait émaner d'un chant muet, une harmonie que la pierre, la feuille, l'air et l'eau semblaient connaître depuis toujours. Dans cette terre ancienne, l'altitude des montagnes côtoyait la douceur infinie des vallées. Les rivières serpentaient, dessinant des motifs à la surface du sol, pareils aux mains d'un artiste prodigieux. Au cœur de ce monde vaste, les forêts abritaient des arbres plus vieux que le souvenir, leurs troncs gardant les secrets de la première aurore, lorsque la lumière s'était levée pour la toute première fois sur cette demeure originelle. Lémurie n'était pas encore ce nom perdu au bord des légendes. Elle n'était pas le murmure de savants ou de rêveurs épris d'origine. Elle était la maison, le tissu même de la vie qui s'y épanouissait. Les montagnes veillaient comme des sages silencieux. L'océan, encore plus bleu qu'aujourd'hui, ourlait le continent d'un souffle paisible, protecteur. Ses habitants, les Lémuriens, étaient les enfants privilégiés de cette terre. Leur peau chatoyait des nuances du bronze, de l'amande et du miel, se fondant harmonieusement avec la lumière que le soleil versait sur eux. Leurs yeux, larges et profonds, paraissaient recueillir autant de ciel que de mer, et dans leur regard brillait la paix d'un peuple qui connaissait la place de chaque être, de chaque pierre, de chaque brise. Ils marchaient pieds nus, goûtant la chaleur du sol, les veines de terre qui vibraient sous leurs pas. Ils n'ignoraient rien de la vie qui palpitait. Les enfants couraient entre les grands hibiscus, riant sous les frondaisons, avec l'assurance tranquille de qui se sait à l'abri du danger. Les adultes œuvraient dans une douceur partagée, élevant des maisons de bambou, de feuilles et de pierres, bâties pour s'ouvrir au vent et s'ancrer dans la mémoire du paysage. Nul n'était étranger. Les premiers feux du matin rassemblaient la communauté. On partageait les fruits, le lait, le pain fait d'une céréale dorée. Petites graines rondes que la terre offrait en abondance et que les oiseaux picoraient parfois, le temps d'un accord tacite. Les chants montaient, simples et anciens, porteurs de gratitude plus que de mots. Parfois, les anciens chantaient seuls, leur voix bruissant d'un savoir impossible à traduire, mais que la nature tout entière comprenait. Dans le creux des jours, les Lémuriens écoutaient. Ils écoutaient le vent dans les palmiers, les ruissellements secrets, la rumeur du rivage. Mais, surtout, ils écoutaient la brise intérieure, ce murmure qui venait de plus profond que le sommeil, qui disait quand semer, quand attendre, quand consoler. Ils parlaient peu, avec la certitude que silence et voix appartiennent au même souffle. Le soir, des feux crépitaient sur les places ouvertes, entourés de pierres lisses. Les visages s'illuminaient à la lueur des flammes, tandis que l'on se racontait les contes que la lune inspire, ou que l'on se taisait, simplement, trouvant la poésie dans la paix partagée. Mais, bien avant tout cela, avant que la terre ne prenne la figure que nous connaissons, avant que les continents ne se fassent adieu, le monde était presque fluide. Parfois, à la saison des brumes, le sol respirait doucement, et dans la transparence de l'air, on devinait une lumière dorée, chaude, irréelle. On disait chez les anciens que c'était la mémoire du commencement, quand tout n'était que cristal, lumière, intention. Il n'y avait alors ni guerre, ni violence, ni peur. Les Lémuriens connaissaient l'art du rêve éveillé. Leurs chamans, femmes et hommes égaux en savoir, fermaient les yeux sous le grand figuier et voyageaient à travers le temps et l'âme. Ils racontaient que les premiers hommes étaient venus de l'étoile Altaïr, porteurs de la connaissance du cœur pur. Ils avaient semé la musique dans l'eau et la danse dans le vent, éveillant la graine du chant en tous les êtres. On disait que chaque étoile, la nuit,
murmurent encore ce souvenir. Parfois, au bord des vastes plaines, on dressait de grands cercles de pierre, où famille et amis venaient s'unir pour de longues veillées. On tressait des colliers avec des perles d'ambre trouvées sur la plage, on allumait de l'encens à base de fleurs sauvages et de résines odorantes, et l'air se chargeait d'une douceur enveloppante. Les enfants, blottis contre leurs parents, laissaient la nuit s'infiltrer dans leurs rêves, nourris des histoires de la lointaine étoile-mère. La langue de Lémurie n'était ni rude ni chantante. Elle était comme le cours lent d'une rivière, apaisante, modulée, et chaque mot semblait inviter au calme. Dans ce monde, on savait que penser s'était créé, et que chaque pensée s'inscrivait dans la trame visible des choses. Ainsi, il était naturel pour chacun de veiller à la limpidité de l'esprit. La magie ici n'avait rien de spectaculaire. Elle s'exprimait dans le soin quotidien, dans la contemplation, l'attention portée aux détails du vivant. Les guérisseurs posaient leurs mains sur la peau d'un malade, non pour chasser la douleur, mais pour écouter ce que la mémoire du corps avait à dire. Puis, sous les frondaisons parfumées, s'ajustaient le souffle et le rythme du cœur, et peu à peu, la disharmonie s'effaçait, cédant la place à l'alignement ancien entre ciel et terre. Aux abords du grand lac, les eaux limpides reflétaient les nuages dorés, et parfois une brume mystique y dansait. C'était la qu'affluaient, par matin clair, ceux qui venaient offrir le fruit de leur méditation ou de leur article. Car sur Lémurie, l'œuvre individuelle ne se séparait jamais de l'harmonie collective. Un sculpteur déposait une statuette parmi les roseaux en offrande à l'esprit de l'eau, une tisseuse offrait une étoffe parmi les branches pour que les oiseaux puissent s'y blottir. Lorsque venait la saison où les pluies rendaient la terre fleurie, tout semblait s'éveiller à la fête. Des marchés colorés surgissaient à l'ombre des grands arbres. On y échangeait des pigments récoltés dans la montagne, du miel ambré, des paniers tressés. Mais l'échange essentiel se tissait dans les regards, les sourires, la promesse silencieuse de prendre soin du monde. Parfois, la nuit, une tempête venait troubler la quiétude. On la sentait arriver comme une caresse, le vent se levant et gonflant les feuillages, avant que le tonnerre éclate au-dessus de la mer. On ne craignait pas ces colères de la nature. On les accueillait comme des musiques puissantes, venues rappeler que tout est mouvement, que vie et chaos s'entrelacent sans cesse, dessinant la grande tapisserie du monde. Dans les hautes montagnes, les ermites vivaient seuls, mais n'étaient jamais loin du cœur de la communauté. Un jeune garçon ou une fille pouvait, parfois, gravir les sentiers de pierre, chargé d'une question que le silence seul pouvait résoudre. L'ermite accueillait sans parole, offrait une tisane d'herbe, et le visiteur restait là, respirant l'air froid, observant le vol des oiseaux. Chacun repartait un peu plus riche, habité d'une paix nouvelle. Dans ce monde d'avant, le temps n'avait pas la même allure qu'aujourd'hui. Les jours passaient doucement, comme un grand fleuve paisible. Pourtant, chacun sentait, au fond de soi, que rien n'était permanent. Les chants anciens murmuraient ce savoir. Tout ce qui existe est offrande, passage, semence. Même la montagne n'est qu'un souvenir, même la mer est un rêve. Ainsi, les veillées se concluaient parfois par l'offrande d'un simple caillou ou d'une plume. Geste humble pour transmettre à la terre un peu de mémoire. Quand la lune, ronde et douce, montait haut dans le ciel, certains quittaient le village, seuls ou par deux, pour marcher dans la nuit étoilée. L'air vibrait d'un souffle mystérieux, et dans le silence immense, on disait que l'on pouvait entendre le chant même de la création. Les Lémuriens marchaient lentement, cueillant ici des fleurs phosphorescentes, croisant là de petits êtres nocturnes dont les yeux brillaient comme des gemmes. Sous la voûte céleste, tout semblait possible, tout semblait promis à une beauté future. Dans la cité de pierres blanches et de fleurs d'aloès prospérait la grande bibliothèque. Ce n'étaient pas des livres de papier, mais des pierres gravées, des coquillages renfermant des poèmes, des morceaux de bois lissés sur lesquels l'on fixait le souvenir d'un rêve ou d'un événement. Ceux qui y veillaient n'étaient ni prêtres ni savants, mais des tisseurs de mémoire, garants du fil ininterrompu reliant passé, présent et avenir. Entre mer et montagne, la grande plaine jouait le rôle de cœur.
C'est là que battaient les premiers tambours lors des réjouissances lunaires, là que se rassemblaient les tribus venues des 4 coins du continent. On dressait de longues tables de bois, ornementées de fruits gorgés de soleil, de fleurs multicolores et de douceurs mielleuses. Et lorsque s'allumait le grand feu, chacun, des plus petits aux plus âgés, dansait au rythme des percussions, mêlant mains, souffle et rire dans une communion d'allégresse partagée. Même la mort n'effrayait pas. On n'y voyait ni fin, ni déchirure, mais passage du visible à l'invisible. Lorsqu'un être quittait ce monde, le village tout entier l'accompagnait dans le silence, portant son corps vers les sources cachées dans la forêt, où le souvenir s'ancrait, telle une racine nouvelle prête à nourrir le germe de l'avenir. Après quelques jours, un enfant venait recueillir une pierre blanche, témoin du passage, et la déposait devant le cercle des anciens, rappelant à chacun que tout s'unit, tout se transforme, rien ne se perd. Dans la brume dorée du matin, la cité de Torienne émerge doucement de la lumière tamisée, comme un rêve qui deviendrait réalité. C'est aux édifices, ciselés dans le cristal et la pierre d'albâtre, captent les premiers rayons du soleil et les renvoient, irisés, vers les collines lentes et les plages d'un azur secret. Tout est paix, tout est beauté. Les Lémuriens, peuple sans âge et sans haine, s'éveillent avec le monde. Ils n'ont point de porte à fermer, ni de muraille à défendre. Ici, il n'existe ni frontières, ni hommes armés sur la grève. Les cités flottent entre terre et mer, et le silence de la guerre leur est totalement étranger. Sur les terrasses ouvertes, tissées de vignes et de jasmin, Elia se tient debout, le regard perdu vers l'horizon. Ses longs cheveux d'argent se mêlent au souffle léger du matin, frémissant comme les feuilles d'un figuier. Sous ses pieds nus, la dalle de calcédoine diffuse une tiédeur qui semble venir du cœur même de la planète. Autour d'elle, un chœur d'oiseaux matinaux traverse l'air comme une prière. Les Lémuriens ont depuis longtemps appris à entendre ces chants, non seulement par le son, mais par la pensée. Elia sent le frisson joyeux du merle s'imprimer dans son esprit, partagé sans mots, tout en délicatesse. Elle se laisse porter hors de la cité, guidée par une pulsation familière dans sa poitrine. C'est l'appel de la grande forêt, ce jardin vivant qui embrasse la cité comme une mère attentive. Les arbres géants, piliers vivants, vaisseaux de souvenirs et de promesses, accueillent son passage sous leurs arches ombragées. Ici, aucune peur. Les animaux avancent tranquillement, certains suivant Elia à distance respectueuse, comme le petit cerf aux yeux dorés, d'autres s'approchant jusqu'à frôler ses manches de lin blanc. Un écureuil la regarde avec malice depuis sa branche, la saluant d'une panse sérieuse. Inventer le langage des arbres a été l'un des dons majeurs de ce peuple. Un bruissement, un frémissement, et c'est tout un réseau de conscience végétale qui se déploie dans leurs esprits. Elia ferme un instant les yeux et s'abandonne. Elle perçoit la lenteur sage d'un vieux cèdre, la joie éclatante du jeune bouleau, la tendresse liquide du saule penché sur la rivière. Chaque vibration, chaque effluve, se mêle à l'autre jusqu'à former un tissage continu, un chant silencieux qui nourrit l'âme. Plus loin sur les rivages, les habitations, véritables alcôves suspendues entre ciel et eau, s'ouvrent sur l'infini. Aucun mur, aucun cadenas, seulement des rideaux de plantes et de lumière. Au cœur de l'une de ces maisons, 3 générations partagent la paix du matin. Le grand-père, Adama, médite dans la pièce ronde, son esprit flottant librement parmi les souvenirs. Son petit-fils, Lys, s'amuse à deviner l'approche des dauphins, et il rit tout haut. Mais le rire résonne aussi dans le cœur de la grand-mère, sur la terrasse, sans un mot. Dans cette cité, le silence n'est jamais un vide, il regorge de la présence des autres. Les Lémuriens dialoguent par la pensée, comme si leur voix était faite de vent, d'eau et de lumière. Quand Lys court vers la mer, le sable se plie sous ses pas sans jamais s'effriter, comme si le sol lui-même l'accueillait. Les eaux sont claires, traversées de reflets qui dansent sur la peau, et le garçon tend la main. Tout à coup, il ressent, à travers le battement des vagues, la chaleur d'un banc de poissons argentés. Leur joie d'être ensemble,
Leur étonnement d'apercevoir ces créatures étranges venues du rivage s'offre à lui comme une caresse. Il ferme les yeux, et dans le noir doux de ses paupières, la fête silencieuse des poissons devient la sienne. Lorsqu'il rouvre les yeux, un groupe de dauphins s'est approché. Il salue Lys d'une pirouette complice, et l'enfant, ravi, leur envoie par la pensée un air de flûte appris auprès de sa mère. Les animaux comprennent tout. Ici, rien n'est séparé, rien n'est étranger. Au-dessus de la cité, de grands oiseaux blancs planent, portés par les brises océanes. Parfois, un lémurien, assis au sommet d'une tour cristalline, les rejoint en esprit. Il ressent la liberté de l'altitude, le jeu des vents, la splendeur du soleil sur la mer. Le propre de ce peuple est d'abolir la distance, d'abolir la séparation. Même les vagues, venues d'un autre continent, semblent apporter des mots d'amour et de lumière. C'est ainsi que la paix règne, non par ignorance de la différence, mais par communion profonde, car tout se parle et tout s'écoute. Dans le marché flottant, suspendu à des arches de cornaline et de bois, chacun apporte le fruit de sa récolte. Les bananes s'entassent à côté des mangues veloutées. Les pierres lumineuses, polies par le temps, sont offertes en présent, jamais vendues. Les lémuriens échangent par le cœur. Le gratitude et le don sont la seule monnaie du continent. Sous les parasols de lierre, Elia aide une vieille femme à tisser des guirlandes de fleurs. Une couronne de jasmin se pose sur sa tête, légère comme une bénédiction, et dans le regard de la vieille, elle lit une histoire, celle d'une amitié ancienne entre un saule et une chauve-souris voyageuse. Les histoires ne s'écrivent pas sur le papier. Elles se transmettent d'esprit en esprit, puisent dans la mémoire du jardin vivant, changent, s'adaptent, s'embellissent. Tout près, une source éclaire la place par ses émanations liquides, soulevant des brumes qui montent comme des rêves. Un trio d'enfants s'approche, curieux. L'eau capte, révèle, invente des couleurs inconnues, violet phosphorescent, bleu profond, vert rempli d'étincelles. Ils plongent la main, et dans leurs paumes s'endort un frisson, la trace d'un secret. Plus tard dans la soirée, ils rediront l'expérience, non pas en mots, mais en images partagées, envoyées d'esprit à esprit autour d'un feu où brûlent des pommes de pin et des écorces odorantes. Au fil de la journée, la lumière prend mille teintes. Les bâtiments translucides semblent respirer, changent doucement d'éclat en suivant le voyage du soleil. Les rues sinueuses, bordées de fleurs, sont parcourues en silence ou en chanson, selon l'envie des habitants. Ici, nul ne dirige l'autre. La vie s'organise selon le rythme de chacun, dans l'harmonie fluide du tout. Quand survient un problème, il devient un appel au rassemblement. Autour des fontaines de quartz, on s'assemble, on fusionne les pensées pour comprendre, pour résoudre. Et c'est une joie puissante de sentir que chacun, même le plus jeune, même l'animal ou l'arbre qui veille à côté, a voix au chapitre. La nuit venue, les cités de pierre blanche s'illuminent d'elles-mêmes, tissant des halos doux sur les visages. Les cristaux, subtils et vivants, captent la lumière des étoiles et l'infusent le long des colonnes et des arches. Elia, assise sur le toit de la maison familiale, contemple la voûte céleste, vaste et veloutée. Elle sent dans sa poitrine un élan ancien, une joie d'être là, exactement à la place attendue parmi les siens, dans le grand jardin du monde. Autour d'elle, des lucioles vont et viennent, éclats minuscules parmi les constellations. Plus bas, le chant très lent des grenouilles vient rejoindre, sans heurts, la rumeur discrète de la mer. Dans cette nuit qui n'est jamais vraiment obscure, des groupes se réunissent pour rêver ensemble. C'est une tradition. L'un d'eux propose un voyage, et tous fermant les yeux. Leurs esprits plongent dans des images, s'envolent au-dessus des îles, s'enfoncent dans la mémoire ancienne du continent. Ce soir-là, Elia guide la rêverie. Elle évoque une forêt de corail sous-marine où les poissons rient, puis un champ de blé bleu où, paraît-il, pousse le secret de la mémoire. Chacun ajoute un détail, et ainsi, l'univers commun se construit, riche, doux, vibrant, jusqu'à ce qu'un apaisement total enveloppe la veillée. Vivre à Lémurie,
c'est sentir la forme de chaque pensée se façonner dans la lumière, épouser la mémoire du vivant. La douleur, rare ici, n'est jamais niée, elle est accueillie, partagée, puis transmutée en chant qui apaise. Le jour où un animal meurt, ou qu'une plante doit retourner à la terre, on s'assemble dans la lumière, on offre à l'être disparu des images, des souvenirs, puis on laisse la tristesse s'écouler vers le sol, où elle nourrit la fleur du lendemain. Elia se souvient de la première fois où elle a senti, jusqu'au bout des doigts, cette harmonie profonde. Elle marchait au sommet des falaises, sans crainte. Le vent lui parlait, en phrases douces, fait de courants et de parfums d'algues. Elle entendait dans le murmure la voix de ses ancêtres, de tous ceux qui avant elle avaient su saisir la beauté de l'instant. Ainsi les Lémuriens racontent-ils à leurs enfants qu'être vivant, c'est devenir transparent comme l'eau, accueillant comme une feuille, stable comme une montagne. Les fêtes, ici, sont rares et vibrantes. Lors de la grande saison de lumière, ceux du nord et ceux du sud se retrouvent à la jonction des montagnes. Les cités flottent alors presque tout en même temps au-dessus de la mer, reliées par des ponts de cristal éphémères, trames radieuses et chantantes. On y célèbre l'abondance, la joie d'être lié et la puissance solaire. Chacun vient avec un don, une chanson, une offrande de son jardin. Les enfants inventent des danses, les animaux s'approchent sans peur, les arbres déploient soudain leurs plus belles feuilles. Dans la clarté qui semble ne jamais vouloir s'éteindre, un goût de miel se mêle dans l'air. La nourriture, ici, est savante et tendre. On cueille les fruits à maturité en demandant la permission aux arbres. Les céréales poussent en carrés vivants, cultivés selon le rythme de la lune. Les repas se déroulent souvent dehors, sur les grandes terrasses ouvertes, en compagnie de la forêt et de la mer. La brume matinale rampait toujours sur les plaines lorsqu'Aïla aperçut pour la première fois les temples de cristal. Sous le ciel encore pâle, les grandes tours s'élevaient, effleurant la lumière d'aurore. Elles semblaient d'abord tissées de brume elle-même, des illusions frivoles échappées de la terre. Mais à mesure que le soleil gagnait en puissance, ses rayons se brisaient et s'élançaient en prismes incandescents contre les parois cristallines, et Aïla dut plisser les paupières, confuse de la frontière entre ce qui était réel et ce qui semblait l'être. Le chemin serpentait à travers les vallées menant au centre du continent, bordé par d'antiques statues à demi ensevelies sous la mousse et des herbes timides. L'air vibrait d'une étrange quiétude, comme si même les oiseaux et les insectes retenaient leur souffle aux abords de ces lieux sacrés. Aïla sentit une chaleur singulière remonter sous sa paume, là où sa main serrait la pierre lisse de la clé de mémoire. Ce talisman offert par les anciens dans les royaumes du Nord, destiné à la guider une fois arrivée au centre. À chaque pas vers les tours, le battement de son cœur résonnait à l'unisson d'un appel muet. La promesse d'une révélation profonde, attente aussi douce qu'inquiétante. En approchant, elle distingua enfin la véritable nature des temples. Ils ne formaient pas une simple ligne, mais un entrelac savant de structures dressées les unes auprès des autres, leurs facettes moirées réfléchissant l'ensemble du panorama. Certaines s'élançaient en flèches solitaires, d'autres s'agençaient en spirales qui semblaient défier les limites de la matière, embrassant le vide et la lumière dans un même mouvement ascendant. Les plus hautes, couronnées de pointes éthérées, paraissaient effleurer l'azur, charnière fragile entre la terre et l'invisible. Des pèlerins gravissaient silencieusement les larges dalles rubanant vers les portes scintillantes. Tous avançaient avec respect, les yeux fixés sur les reflets mouvants. Certains portaient les robes traditionnelles, ourlées de fils dorés. D'autres venaient en habits de travail, de simples voyageurs ou travailleurs, attirés, comme elle, par la rumeur selon laquelle ces temples contenaient la mémoire du monde. On murmurait que quiconque s'y rendait dans la pureté du cœur recevrait des éclats de cette sagesse silencieuse. Devant la plus vaste des tours, 2 gardiens en manteau translucide attendaient, leurs visages baignés dans la lumière polychrome qui filtrait par la façade. Ils saluèrent chaque nouveau venu d'une inclination douce, écoutaient en silence la raison de son pèlerinage, puis, d'un signe feutré, ouvraient le chemin menant à l'intérieur. Lorsqu'Aïla arriva à son tour,
La pierre de mémoire vibra dans sa paume et l'un des gardiens déposa ses doigts contre le talisman, fermant brièvement les paupières. À l'instant où ses doigts effleurèrent la pierre, Ayla perçut les prémices d'une mélodie ancienne, plus pensée que musique, une vibration qui affleurait à la surface de l'esprit. « Entre », dit simplement le gardien. « L'onde t'a reconnu. » Ayla inspira profondément et franchit le seuil. Le passage l'enveloppa d'un souffle glacé, tandis qu'elle s'engageait sous la coupole de cristal. À l'intérieur, la lumière tourbillonnait par nappes irisées, projetant des milliers de filigranes mouvant sur les murs et le sol. Son regard se perdit instantanément dans la hauteur du dôme. Aucune colonne ne venait troubler l'élan de la voûte, comme si le cristal savait soutenir la vastitude de l'espace par magie seule. De minuscules points de lumière se mouvaient lentement dans la transparence, reflets des pensées, souvenirs peut-être, ou simples jeux optiques. Le silence semblait s'épaissir encore, à peine troublé par les pas feutrés des pèlerins dispersés. Chacun s'arrêtait sous l'une des arches, fermait les yeux, posait ses mains contre le cristal froid pour y déposer secrètement ses espoirs ou ses doutes. Sous la peau, Ayla percevait un fourmillement, une circulation d'énergie qui lui semblait à la fois étrangère et familière, comme si elle s'était souvent baignée dans ce courant sans jamais l'avoir vu. L'espace entier vibrait d'une présence qui ne se nommait pas. Dans le chuchotis de la lumière, une silhouette s'avança. Vêtue d'étoffes diaphanes, elle se mouvait avec la lenteur d'un rêve et s'arrêta devant Ayla, sur les dalles glacées. « Tu viens pour comprendre, n'est-ce pas ?» La voix ne paraissait ni masculine ni féminine. Son timbre résonnait directement à l'intérieur du crâne, étirant les mots en harmonie avec le chant silencieux du cristal. Ayla hocha la tête. Elle ne sut d'abord comment répondre, mais la pierre dans sa main sembla parler pour elle, projetant une pulsation douce dans l'air. « Viens. Nous t'attendions. » Elle fut guidée à travers la salle centrale. À mesure qu'il s'enfonçait, la lumière prenait de la densité, les couleurs s'affermissaient en reflets ambrés et bleutés. Des motifs complexes parcouraient le cristal, et Ayla comprit soudain. Ce n'était pas de simples décors, mais la cartographie des mémoires du monde, inscrite dans la matière même, comme le vivant code d'une sagesse accumulée. À l'orée d'une alcôve, la silhouette s'arrêta. Le cristal s'ouvrit devant eux en une anfractuosité délicate, semblable à la corolle d'une fleur géante. Là, au centre, trônait une sphère qui semblait à la fois contenir et rayonner l'ensemble de la salle. À peine avait-elle posé les yeux sur elle, qu'Ayla ressentit le tiraillement doux d'un souvenir étranger. Des images affluèrent, par flash, une aube sur une mer ancienne, un visage paisible s'évanouissant dans la lumière, une forêt dense bruissant de milliers de voix chantantes. Elle comprit, d'un instinct ancestral, que chacun qui entrait dans cet endroit y puisait la part de mémoire dont il avait besoin, ni plus, ni moins. La silhouette invita Ayla à s'asseoir sur une dalle translucide. Elle obéit lentement, encore imprégnée de la vision, et posa enfin la paume de sa main sur la sphère. Un froid aigu remonta le long de son bras, suivi immédiatement d'une chaleur irradiante. Ses pensées s'ouvrirent, elle sentit s'élargir une brèche, un espace où sa propre mémoire se mêlait à une étendue vaste, paisible, profonde. Elle ne vit plus la salle, ni la silhouette. Un champ de lumière s'étendait sous son esprit, constellé d'étincelles vivantes. Chacune, savait-elle, appartenait à une histoire, un événement, une sagesse déposée ici par d'autres générations depuis la création. Elle distingua, par bribes, l'édification des premiers peuples du continent. Des femmes aux mains enduites de poudre cristalline, dessinant sur la pierre fraîche, le regard vibrant d'espoir. Des éclats de rire, puis des chants, puis le silence du cycle des saisons, innombrables. À travers tout cela, la lumière du soleil, captée et transmutée par le cristal, affluait comme un fleuve d'empathie, répandant sur le monde sa promesse de printemps perpétuel, signe de la paix envisagée, jamais oubliée. Ayla plongea dans la profondeur de ce souvenir. Elle y marcha, jouant le rôle tour à tour d'enfant,
de sœurs, de mères, de bâtisseuses. Elle comprit la patience des anciens qui avaient taillé ces cristaux bruts dans le cœur de la montagne, les avaient polis jusqu'à les faire chanter sous la lumière, puis avaient veillé, nuit après nuit, à ce qu'aucune ombre n'altère leur rayonnement. Les temples avaient été dressés non pour dominer, mais pour rappeler, génération après génération, la possibilité d'une cohabitation douce entre les êtres et leur univers. Chaque mémoire ici déposée formait la trame souterraine d'un pacte silencieux. Lorsque la vision se résorba, Aïla retrouva la salle, la sensation fraîche du cristal sous sa paume. Des larmes coulaient sur ses joues, elle s'en rendit compte sans gêne ni honte. C'était comme si la douleur, la joie et la mélancolie de milliers de vies venaient de traverser son être. La silhouette l'observait, un sourire paisible dans ses yeux clairs. « Tu as vu, murmura-t-elle, ce que peu acceptent de porter. Mais tu sais maintenant, la mémoire vraie n'enferme pas, elle libère. » Aïla se releva, chancela, et sentit, dans le silence de la pièce, la présence de tous ceux qui l'avaient précédé, de tous ceux qui viendraient après. La clé de mémoire dans sa main n'était plus qu'un simple talisman. Elle vibrait d'une résonance nouvelle, comme une graine prête à éclore. La silhouette montra le chemin vers une galerie perçant la lumière du midi. En suivant ses pas, Aïla découvrit d'autres pèlerins, absorbés dans leur contemplation. Certains versaient des larmes silencieuses, d'autres esquissaient de petits sourires, comme si, au sortir de l'épreuve, chacun rapportait un fragment de lucidité, une étincelle de tranquillité. À travers les hautes verrières, la vallée s'étendait. Les tours voisines brillaient d'un éclat translucide, reflet des milliards de mémoires liées dans l'intangible. Là-bas, des enfants couraient, poursuivant des ombres colorées, insouciants, baignant dans la paix que les temples distillaient goutte à goutte dans l'air. La silhouette s'adossa au chambranle et, penchant la tête. Ici, la lumière n'est jamais qu'un miroir de la paix qu'on porte. Aïla resta là un long moment, laissant les derniers échos de la vision couler en elle. Les temples, comprit-elle, n'étaient pas simplement des sources de savoir. Ils étaient la mémoire vivante du monde, patiemment enregistrée, recréée, offerte à tous ceux qui en faisaient humblement la demande. Dans l'épaisseur de leurs murs, la sagesse des étoiles avait trouvé asile, non pour dominer le monde, mais pour le guider, discrètement, vers le possible de la paix. Lorsque le soir commença à poser ses ombres violettes sur la plaine, le cristal s'embruma de nouvelles lumières. De fines veines rougeoyantes couraient sur sa surface, modifiant à chaque instant les couleurs et les reflets. Sous la surface calme des jardins suspendus, la lumière ondulait encore en perles rassurantes. Les lianes étaient lourdes de rosée, embaumant l'air d'une humidité mielleuse. Dans la salle circulaire au cœur du temple, un groupe de 10 lémuriens se tenait en silence. Les uns portaient la marque azur de la méditation, signe de ceux qui savent écouter le langage des pierres, des racines, des vents. Les autres arboraient le trait d'or sur les tempes, témoignant de leur savoir, patiemment transmis de siècle en siècle, tressé dans la mémoire comme une longue étoffe de paroles. Très loin au nord, l'horizon s'assombrissait d'une drôle de couleur, comme si le ciel lui-même s'était froissé de l'intérieur. Une étrange lumière, tantôt bleu-verte, tantôt cendreuse, se déposait sur la pointe des arbres, glissant mollement sur les toits de quartz. Les plus anciens d'entre eux avaient rarement vu pareille chose. La clarté semblait morte, mais éclairait le sol avec violence, révélant les contours de tout ce qui existait là, le moindre galet, la plus petite graine. Cela sentait la fin, ou le commencement. Shama, la plus ancienne du cercle, leva la paume. Son sang circulait encore vivement. Ses pupilles sombres étaient aussi profondes que les mares de l'enfance. Elle sentit sous ses pieds la première onde passer, très douce, presque une caresse, mais grosse de promesses redoutables. Toute vibration et message, se répétait-elle. Mais quelle parole contenait celle-ci? La vibration s'épaissit, devint une onde. Les murs du temple vibrèrent si fort que le cristal chantait dans les veines de la pierre. Un chant qui n'appartenait plus aux Lémuriens, mais au vaste être qu'était la terre elle-même.
Des silhouettes d'enfants accoururent en grappe, leurs mains posées sur les oreilles, le visage tremblant d'un effroi sans nom. Dehors, on entendait les fontaines heurter leurs bassins, puis les oiseaux, bruyamment, en horde, fendre la canopée et s'enfoncer loin vers les rivages. Chama recueillit une fillette contre elle, sa peau moite de fièvre, puis la déposa près des autres, dans un amoncellement de tissus doux et odorants. Personne ne pleurait. Ils attendaient que la vibration annonce son dessein. Mais sur le continent tout entier, la rumeur se propageait. L'eau des mers, d'abord si sage, recula subitement des plages. Un étrange théâtre, le ventre nu de la terre se révélant, constellé de coquillages et d'odeurs d'algues oubliées. Quelques enfants hardis osèrent s'y aventurer, croyant à un nouveau jeu, à la marée basse imprévisible, à une fantaisie des océans. Puis tout devint plus rapide. Les bêtes sortirent des forêts. Les éléphants couraient vers les montagnes, les petits singes grimpaient sur des branches ténues. Il n'y avait aucune parole pour ce qui arrivait. Dans la grande salle de réunion, le conseil se tint debout. Chacun posa le front contre la colonne centrale. Les mémoires anciennes demandaient à être réveillées. Chama s'avança la première. Les souvenirs affluaient en elle avec la violence d'un torrent et la tendresse d'une louve. Sa voix, blanche et calme, fendit la stupeur. « C'est la terre qui parle, » dit-elle. « Cela ne peut être ignoré. Ce que nous avons, il faut le donner. » Autour d'elle, les silhouettes se gonflèrent de respect, d'une foi frémissante, presque désespérée. Un feu brûlait dans les yeux des aînés. C'étaient les derniers gardiens de la parole, et l'heure de la grande vibration était venue. Ensemble, d'une seule voix, ils appelèrent les enfants, les vieillards, les artisans, ceux qui savent lire le vent, ceux qui psalmodient la mémoire des brumes. Le cœur du temple s'ouvrit. Le silence était si épais qu'il couvrait désormais le vacarme du dehors. La surface du sol frémit à nouveau. Le grand jardin des Lémuriens, labyrinthique, bruissait d'ombre. Des statues anciennes tremblaient sur leur socle, les mosaïques se fendillaient, lézardées par la peur. Mais l'ordre prononcé par Chama, secret depuis des âges, couvrait tout cela. Le dernier chant fut entonné. Il était tissé d'anciens mots, de parfums, de gestes, de souvenirs patients, lançant dans la vibration universelle l'essence même de la civilisation lémurienne. Tandis qu'il chantait, la lumière verte au dehors palpitait au rythme de la voix collective. Parfois, tout l'air de la salle semblait frémir, crépitant d'étincelles infimes. On eût dit que la vibration elle-même voulait répondre au chant. Au loin, les montagnes émirent des mugissements sourds. De violentes secousses soulevaient le sol par vagues, allant, venant, brisant le fragile équilibre de tout ce qui avait été bâti. Mais malgré la peur, la communauté se serrait fort. Les mains se cherchaient dans la pénombre lavée de cette étrange lumière. Les anciens guidaient les gestes, calmaient les plus jeunes, veillaient à la cohésion du cercle sacré. Car c'est cela, pensait Chama, la flamme ne se donne qu'ensemble. Une jeune femme portant l'enfant du dernier cycle approcha du centre. On sentit que son souffle dansait en elle, prêt à éclore en paroles. Elle chanta, seule d'abord, puis aidée par ceux qui connaissaient les variations de sa mélodie. Lorsqu'elle tendit son enfant vers le centre, tout se figea. On n'entendit alors plus que la vibration fondamentale, ce bruit de métal ancien qui résonne à travers le monde. Chama alla placer entre les mains de l'enfant une sphère de cristal, pâle et chaude. C'est ici que tout devait se concentrer, la mémoire commune, la sagesse accumulée, l'empathie, les secrets des plantes, la lecture du ciel, l'humilité devant la mer. Autour d'eux, le chant devint une spirale, une colonne d'air et de lumière, qui traversait la sphère pour s'inscrire dans la matière. Dehors, la nuit était venue, sans vraie obscurité. Les cieux étaient traversés d'aurores sauvages, d'éclairs fantastiques qui n'étaient ni tout à fait naturels, ni tout à fait divins. Les eaux montaient, lentement d'abord, puis plus vite, envahissant les rues, les jardins, submergeant les étangs. Le sol se fissurait.
Les tours de pierre s'inclinaient, s'ouvraient parfois dans le grand fracas des choses qui tombent. Sur la grande terrasse, les plus hardis surveillaient l'horizon. L'océan, là, était méconnaissable. Il avait trahi ses lignes tranquilles. Désormais, il n'était qu'une masse noire, gonflée de colère, hérissée comme un dos de bête blessée. Certains pleuraient doucement devant l'étendue qu'ils savaient fatale. Mais plus fort que tout, l'ordre transmis circulait de bouche à oreille, passant de cœur en cœur, de main en main, avec une solennité tranquille. Il fallait transmettre, il fallait garder la flamme. Dans les souterrains, la transmission se fit plus intime, plus grave encore. Des maîtres s'assirent au milieu d'enfants trop jeunes pour comprendre, mais dont les regards s'illuminaient d'un feu nouveau au contact du récit. « N'oubliez jamais, murmura l'un d'eux, la vibration vit en tout. Même si nous tombons, la mémoire passera, elle ira où vous la porterez. » On racontait la naissance de l'île, la danse des volcans, la patience des rivières, l'art de parler au vent et aux bêtes, la magie des rêves partagés dans la brume. Les légendes, à travers la voix des conteurs, devenaient des images vivantes qui se gravaient à jamais dans la mémoire des auditeurs. Au dehors, le fracas des secousses s'intensifiait encore. Par endroits, la mer rugissait, avalant tout ce qui lui résistait. Chants, statues, demeures, souvenirs inscrits dans la pierre. Mais rien ne pouvait engloutir la mémoire, songeait Shama. Un peuple ne meurt pas tant qu'il n'est pas oublié. Et ce peuple, par le chant, par l'histoire, s'était assuré de franchir la grande nuit. La vibration elle-même semblait suivre la cadence du chant sacré. Tout corps, toute chose, toute personne vibrait à l'unisson du monde. Dans la tourmente, on savait retrouver le centre, la colonne intérieure. Shama le savait, c'est là que la flamme était la plus vive. Mais tout autour, la peur rôdait et la fatigue pesait. Les plus jeunes commençaient à s'endormir, lovés dans la chaleur de la mémoire. Les adultes, les voix fatiguées, reprenaient à l'aube des mélopées que personne n'avait chantées depuis l'enfance du monde. Ce n'était plus une prière, ni un adieu, mais un passage, une offrande. La mer jamais ne cessa de monter, ni la terre de trembler. Dans le chaos qui avalait la ville, des barques furent mis à l'eau, de fragiles esquifs que certains avaient eu la prévoyance de construire en secret. Là, les enfants les plus jeunes, les porteurs de la flamme, furent placés au milieu d'herbes médicinales, de graines, de petits objets noirs et brillants qu'on disait chargés de mémoire. Les chants continuaient, les larmes coulaient parfois, mais dans chaque barque on glissait une sphère comme celle qu'avait portée l'enfant du centre. L'aube finit par s'étendre sur la catastrophe. Les eaux engloutissaient les derniers feux, mais au loin, glissaient encore les barques, et dans chacune, on pouvait voir l'éclat voilé de la sphère de cristal. Shama, restée sur la grande terrasse, regardait s'éloigner les survivants. Elle savait qu'elle ne partirait pas. Son visage, porté par la lumière étrange, semblait du même âge que l'île, sculpté par des millénaires de vent et de patience. Elle referma son manteau autour d'elle, croisa les bras sur sa poitrine et ferma les yeux. Un souffle d'immense la traversa, portant en lui le souvenir du premier matin du monde. Le silence, soudain, fut plus intense que tout le tumulte. À travers lui vibraient encore, telle une onde mathématique, les dernières notes du chant sacré. Puis la mer, comme prise de respect, s'immobilisa un instant, hésitant à avaler cette mémoire brûlante. La espere palpitait, vivante. Par-delà les montagnes émeraudes de Lémurie, la nuit gardait parfois un parfum de braise et de sel, un souffle tendu, suspendu à la lisière du possible. Ce soir-là, le vent s'était tu. Un silence étrange, noué d'électricité, avait envahi les forêts, les plages noires, les vallées cachées où s'abritaient les plus anciens temples. Nassira, la grande prêtresse, savait que les étoiles allaient enfanter une nuit différente. Depuis des semaines, ses rêves étaient lourds de présages insidieux. Des colonnes de lumière s'écroulaient sur la mer, des formes ailées menaient bataille dans des cieux de flammes, et une voix d'argent, venant de très loin,
la pressait de se tenir prête, de veiller sur le cœur incandescent de la Lémurie. Mais rien, vraiment rien, ne lui avait appris comment accueillir la guerre des cieux. Ce fut comme un soupir réprimé au fond du monde, d'abord. Un souffle venu du nord-est, qui faisait trembler les feuilles en silence avant que le premier éclair ne strie le ciel des temps ouest, tel un javelot lancé par les dieux au-dessus de leurs enfants inconscients. Les vagues stoppèrent leur danse, même les oiseaux cachèrent leur chant sous la peur animale. Un grondement lourd monta, d'une musique inconnue dans le langage des hommes, comme si les astres mêmes s'interpellaient, se défiaient dans des harmonies funestes. Du sommet du grand temple de quartz, Nasira contempla la voûte céleste. Les étoiles habituelles semblaient effacées, remplacées par des traits incandescents, verticales et obliques, qui se lançaient l'un contre l'autre. Parfois, un éclat surgissait, plus fort, perçant la nuit comme une flèche vivante, et la prêtresse sentit dans son cœur la caresse froide de la peur. D'autres prêtres l'avaient rejointe, silencieux, les yeux écarquillés vers ce théâtre céleste. Car il ne s'agissait pas d'une simple tempête, ni d'un jeu de nuages et de vent, mais d'une bataille, d'un conflit qui dépassait la connaissance humaine, un tumulte ancien que la légende disait survenu bien avant l'apparition des premiers hommes. Ils arrivaient, certains dans la lumière, d'autres dans la pourpre et l'ombre. Les peuples des étoiles, porteurs de noms oubliés par tous sauf les initiés des plus antiques sanctuaires, paraissaient ici s'affronter pour la survie de l'espèce humaine. Ceux venus dans la lumière voulaient guider, offrir la sagesse, ouvrir les cœurs à la vibration de l'univers. Leurs navires étaient des bribes de clarté, de grâce, d'harmonie, se repliant en arabesques délicates à travers les terres. Leur voix, lorsqu'elles traversaient l'air, résonnait parfois au fond du crâne des éveillés, cueillant la peur pour la transformer en espoir. Leurs adversaires, nimbés de crépuscule, avançaient dans des linceuls noirs, déchirant la trame stellaire de leur avance brutale. Ils cherchaient à dominer, à plier l'humanité sous leurs joues, à posséder la Lémurie, terre suspendue entre deux océans, veillant sur le secret du souffle primordial. Mus par une faim insatiable, leurs vaisseaux ressemblaient à des carcasses d'acier brûlé, clignotant de braises bleues et rouges, écrasant la lumière pacifique sous leur passage foudroyant. La guerre éclata dans l'espace, à la lisière du visible et de l'invisible. À Lémurie, les nuits n'étaient plus paisibles. Le peuple, hagard, levait la tête en silence, rassemblé sur les plages de sable sombre, sur les promontoires de basalte, ou blotti contre les piliers lisses du grand temple. On percevait, au-delà du vacarme céleste, les ondes d'effroi, de puissance et d'appel, qui s'infiltraient dans chaque maison, chaque rêve, chaque cri d'enfant. Les éclairs frappaient l'horizon, se reflétant en mille miroirs sur la mer calme, et à chaque onde de choc, la terre elle-même vibrait d'une peur ancienne. Nasira gravit les marches interdites qui menaient au sommet du dôme de quartz, invoquant la parole des anciens, les bras tendus vers la constellation du serpent de feu. Elle psalmodiait les formules qui liaient la Lémurie à la trame invisible de l'univers. Son peuple croyait qu'elle protégeait le sanctuaire, que sa voix empêchait le chaos de s'abattre sur eux, mais elle sentait la faille. Elle sentait l'équilibre fragile. Chaque mot, chaque souffle, n'était plus qu'un barrage contre le déluge d'énergie qui fondait droit sur eux. Dans le grand ciel incandescent, les formes célestes s'entrechoquaient, ruisselant d'étincelles. Nasira comprit alors la nature de cette guerre. Ce n'était pas seulement une lutte de pouvoir, mais une question d'essence. Les porteurs de lumière détachaient d'eux des étoiles minuscules, des sphères cristallines qui viraient, dansaient, réparaient les blessures invisibles laissées par l'ennemi. Les porteurs d'ombre, eux, libéraient des flèches d'obsidienne, des gerbes de nuit qui s'infiltraient dans l'air, cherchant la moindre faille, la moindre faiblesse pour s'y glisser. Dans le temple, le cercle des anciens se tenait immobile. On attendait que la guerre passe, mais cette fois, personne ne savait si l'aurore se lèverait pour eux. Le grand prêtre à chaîne retenait sa respiration, la main serrée sur le talisman d'opale transmis de génération en génération. Il savait, comme tous, que la Lémurie détenait un secret, une vibration pure,
caché dans la pierre originelle sur laquelle reposait le temple, un éclat de connaissance venu des premiers guides. Ce fragment, protecteur et terrifiant, attisait la convoitise des peuples des étoiles. Nasira ferma les yeux, sentant la chaleur des pierres sous ses pieds nus. Les lances de feu striaient toujours le ciel, plus proche cette fois, et elle se rappela la prophétie inscrite au fond de l'autel. Quand les puissances danseront dans la nuit, la Lémurie sera le pont entre deux mondes. Que le cœur du sanctuaire veille, car de sa fenêtre jaillira le destin des hommes. Un rugissement monta, au creux des nuages éclatés. L'un des géants d'ombre fendit l'air, projetant une masse obscure qui fila jusqu'à la croisée des montagnes vertes. Un pilier de feu sombre jaillit, creusant la roche, déchirant en deux la forêt sacrée. Les arbres pleurèrent un sang doré, et la terre se tordit, gémissante, sous l'assaut d'une force pour laquelle l'homme n'a pas de nom. Nasira tituba, happé par la douleur du sanctuaire, sentant ce qui adviendrait si d'autres coups étaient portés. À ses côtés, certains anciens tombèrent à genoux, murmurant pour apaiser la souffrance du monde. Mais la lumière veillait. Au-dessus d'eux, une sphère éclatante tourna sur elle-même, tranchant la nuit et les ombres d'un rayon pur, transparent. Elle fila jusqu'à la vallée blessée, lançant vers la terre 5 éclats d'argent qui vinrent cautériser la plaie. L'or vint remplacer l'ombre. La forêt frémit d'un souffle nouveau, tandis que, pour une seconde, le tumulte cessa. Sur la mer, enfin, la guerre descendit au sol. Un fracas titanesque retentit. L'eau s'ouvrit, aspirée dans un tourbillon lumineux. 2 formes descendirent, opposées de tout, comme si l'aube et le crépuscule se donnaient rendez-vous sur la frontière fragile du monde visible. Le peuple retint son souffle, fasciné. De la lumière jaillit une silhouette androgyne, auréolée de reflets pâles, son corps vibrait doucement, tissé de filaments d'argent et d'azur. À son opposé, sortit des flots un être massif et noir, tout en arêtes et en segmentaux, comme une sculpture fracturée venue du fond du néant. Entre eux, la plage frémit. Le sable s'éleva en une vague fine, modelée par des mains invisibles. Les 2 entités se défièrent, sans parole, dans un dialogue d'énergie que seul Nasira et les anciens pouvaient entrevoir. L'être de lumière ouvrit sa paume, révélant une sphère limpide où pulsatillait un plan de la Lémurie intacte, inaltérable, vibrante d'avenir. L'ombre, elle, exposa un miroir d'obsidienne. À sa surface, des visions de chaos, de chaînes, de royaumes engloutis se succédaient. Un choix semblait palpiter entre les 2 mains tendues, une décision à prendre qui dépassait le simple affrontement. À ce moment, le grand talisman d'opale que tenait Achen se mit à brûler d'un feu blanc, aveuglant. Nasira, submergée par la puissance qui émanait du sol, sentit toutes les prières passées de son peuple vibrer en elle, tisser un chant ancien, une demande humble mais déterminée. Elle comprit que la guerre ne se jouerait pas seulement dans les cieux. La Lémurie, pont entre les mondes, gardait dans ses cendres la réponse à la bataille. À travers elle, le peuple tout entier s'unit. Chacun, posant la main sur la terre, murmura les paroles de la première création, celles héritées du rêve des étoiles. La vibration monta, puissante, contenue, glissant de la peau à la roche aux racines, des racines aux brumes et jusqu'aux crêtes acérées des vaisseaux de lumière. L'être sombre frémit, recula d'un pas, sentant que l'énergie humaine, tant convoitée, lui échappait. L'être de lumière inclina la tête, et de ses paumes jaillirent des myriades de lucioles qui vinrent danser dans la nuit, se fondant peu à peu dans les chants du peuple réuni. Sur la plage, le vent regagna de la force. Les bannières de soie claquèrent, ranimées par l'espoir. Mais la guerre ne s'arrêtait pas là. Dans le ciel, les vaisseaux, furieux ou glorieux, redoublaient d'énergie, jetant sur la Lémurie 1000 salves d'éclairs, 1000 pièges de ténèbres ou d'or. Partout, la terre trembla, des geysers de lumière montèrent des failles, les lacs bouillonnèrent d'étincelles électriques, le magma dansa sous la croûte. Le souvenir du soleil ce matin-là a quelque chose de trouble, comme la dernière lueur qui traverse un verre d'eau agité.
Personne ne sut vraiment dire, plus tard, si la lumière avait changé de couleur, ou si c'était l'épaisseur de l'air, palpable, qui tordait tout. Au matin, un vent lourd passait sur les cités de cristal, faisant bruisser nature et architecture d'une voix sourde. Les oiseaux fuyaient déjà, leurs cris perçant un silence chargé de questions. Il y avait, sur les visages, la lueur inquiète de ceux qui sentent venir la tempête là où tout paraît paisible encore. Au commencement, ce fut un murmure. Le sol vibrait comme sous la marche invisible d'un ancien dieu. Nul ne savait d'où venait la rumeur, ni ce qu'elle signifiait. Les enfants interrompaient leur jeu, les anciens se signaient sans un mot, et, dans l'ombre des hautes tours cristallines, on voyait les chats, seuls, s'immobiliser en fixant le vide. Puis la lumière changea définitivement, s'étirant en bancs dorés trop brillants pour les yeux. L'air entier semblait se contracter et gémir, infiniment loin. C'est alors que le premier craquement souleva la peur. Une déchirure venue du tréfonds de la terre, une plainte qui paraissait sortir d'un rêve de pierre, inhumaine et immense. Les grands lacs se mirent à s'agiter, les arbres tordirent leurs racines comme pour s'arracher au sol. Depuis la plus haute tour de la cité, un vieil homme aux mains tremblantes s'avança sur le balcon, cherchant le sens des présages. Il contempla l'horizon et vit, au loin, les premiers éclats. La montagne du nord se fissurait. D'immenses pans de roches plongeaient dans les nuages, provoquant un vol fou de poussière. Les autres montagnes suivaient, dans une harmonie tragique. Nul cri humain ne pouvait contenir l'épouvante du monde lui-même qui se déchirait. Les places se remplirent de silhouettes effarées. Les clartés polies des grandes avenues devenaient des rivières d'ombres animées. Des groupes se formaient à la hâte, apportant ce qu'ils possédaient de plus cher. Une étoffe brodée, un outil ancien, un manuscrit ou un simple médaillon attaché au cou d'un enfant. Il y eut, sur le point de basculer, des instants de tendresse sidérée. Un vieillard passa la main sur la joue de sa petite fille, cherchant à imprimer, en ce geste, tout le souvenir d'un monde sur le point de se dissoudre. Bientôt, tout était bruit. Les murailles transparentes se fendaient comme du sucre, donnant naissance à des éclats en suspension, étranges mosaïques qui retombaient en pluie dangereuse. Le soleil multipliait les reflets, assourdissant la lumière elle-même. Puis les premiers lacs débordèrent. Des arcs d'eau bondirent, s'infiltrant dans les avenues, rabotant les pierres. On criait, on courait, on s'accrochait les uns aux autres en cherchant l'issue. Mais personne ne savait vers où il fallait fuir. Aux abords de la cité, dans le port de pierre, les grands navires semblaient attendre leur heure depuis des millénaires. Leurs coques sculptées de symboles brillaient sous une fine couche de sel, comme l'avait 1000 fois puis redécouverte. On hissa les aveugles sur les épaules, on porta les plus jeunes au devant. Ceux qui ne pouvaient pas courir étaient entourés d'une foule muette qui les soulevait, chacun sentant qu'il ne reviendrait pas ici. Au bout du quai, une femme se retourna une dernière fois, posant ses yeux sur la ville dont les tours s'inclinaient déjà avec langueur, comme des gerbes de blé sur le point d'être fauchées. À la proue des vaisseaux, des prêtres psalmodiaient, invoquant la mémoire du monde, criaient pour ouvrir un passage entre les peurs humaines et la vaste paix du cosmos. Les tambours résonnaient, leurs pulsations faisant vibrer les pierres sous les pieds, les cordes tendues vibraient dans la lumière, les rames attendaient. On cingla vers le large avec ce qu'il restait de la cité ancienne, des générations entières de récits et d'espérances serrées sur quelques visages. Derrière eux, cependant, le spectacle se confondait avec un délire de la nature. Jusque-là, ils avaient idéalisé la mer comme une mère, un manteau protecteur. Soudain, cet abri résonnait de bruits inconnus, grondements posés, tapis sous les vagues. Là où la terre se penchait, une montagne entière glissa, telle une bête lassée, dans l'écume. D'un coup, l'horizon n'était plus qu'un fouillis de lignes s'effaçant dans l'eau et la poussière. Le ciel, lui-même effrayé, se couvrit du rouge des braises. Aucune étoile ne survivrait ici cette nuit. Les navires avançaient, lentement. Au-devant, la mer s'enroulait sur elle-même, hurlante.
Chaque vague était désormais peuplée d'algues, de sable et de fragments de cristal. À l'arrière, les cités sombraient dans un tonnerre mat et sourd, abdiquant leur beauté dans un crash d'eau et de lumière. Certains se tournaient pour regarder, d'autres préféraient ne rien voir, fixés sur la ligne d'horizon où l'espoir devenait tangible, où la promesse d'une terre nouvelle, d'un refuge, brillait même sous l'éclat atroce de la catastrophe. Au cœur de leur traversée, ils ne mesuraient pas encore combien chaque souvenir, chaque fragment de vie arraché à l'engloutissement, allait compter. Sur les planches humides, entre deux secousses du bateau, certains tressaient déjà de nouveaux récits. Les enfants posaient des questions, bouleversant le silence des adultes. Une femme murmurait à son fils qu'un monde coulait, oui, mais qu'un autre naîtrait là-bas, sur les îles, sur ces terres que nul ici n'avait jamais vues, sinon à travers les histoires des aïeux. Dans la rumeur continue du cataclysme, chacun portait en lui la peur de l'oubli, la crainte de voir disparaître jusqu'au mot même qui disait la mémoire. Mais dans le balancement rude qui berçait la fuite, la parole naissait, étrange et neuve. On s'échangeait des serments, on promettait de bâtir une nouvelle cité, de graver dans la roche les noms de ceux que la mer aurait pris. On se racontait à voix basse ce que l'on savait de Mu, la terre aux montagnes couleur de lune, d'Égypte, le pays du sable qui veille, des îles où la vallée des ancêtres ouvrait ses bras silencieux. Durant la première nuit, le ciel s'assombrit d'une masse dense d'oiseaux fuyant le même désastre. Les vents tournaient, la lune elle-même paraissait déformée dans la brume portée par les vagues. Certains crurent voir, dans le ressac, les ombres agitées de cités entières basculant dans les abysses. Parfois, au petit matin, alors que le sommeil n'apportait plus le moindre répit, on entendait des voix, perdues ou rêvées, montant depuis la surface de l'eau, appels sans réponse, échos fous, syllabes arrachées à une langue sur le point de disparaître. La tempête connut, un moment, une violence telle que beaucoup, sans vraiment le vouloir, lui abandonnèrent leurs souvenirs d'enfance. L'éclair fracassait la crête des vagues, le tonnerre plongeait dans les abysses des navires. On serait tenté de croire que la mémoire ne survit pas à la peur, mais nulle nuit n'étouffe entièrement la lueur du partage. Les chants commencèrent à naître dans la cale, d'abord timides puis serrés de leur voix d'exilés. Chacun portait en lui la musique ancienne, la mélopée qui nomme le nom, qui donne un pouvoir secret à tout ce que l'on se promet de sauver. Lorsque la lumière revint, douce, irréelle, il ne restait derrière eux qu'une plaine d'eau trouble, fertile d'éclats de pierre et de poussière. Les navires s'étaient dispersés, formant des archipels mouvants de rescapés liés par le fil fragile de leur histoire commune. Un matin, Mu se leva devant eux, fine et bleutée, telle une promesse qui n'ose pas encore se dire. D'un autre côté, les terres dorées de sable s'étiraient, accueillantes dans leur mystère, chacune prête à recueillir l'exil et à lui donner forme. Nul n'osa célébrer, pas même en murmurant. On accosta avec précaution, posant la main sur le rivage comme sur la peau d'un animal capricieux. Les prêtres prononcèrent des paroles d'accueil, bénirent la terre vierge et les cendres des cités anciennes. Ce fut un silence vaste, plein de tout ce qui venait de finir et de tout ce qui, peut-être, commençait là. Longtemps, ils marchèrent en file sur les plages inconnues, laissant dans le sable les empreintes d'un peuple qui n'avait que sa mémoire à partager. Les enfants, réveillés par la présence apaisante de la forêt proche, couraient déjà vers les arbres, suivis de près par leur mère, par les aînés qui veillaient à chaque mouvement. On hissa sur l'épaule les marchandises sauvées, jarres, instruments anciens, étoffes désormais précieux témoins d'un autre temps. Durant les premiers jours, les veilles furent longues. On s'épiait, on écoutait, on apprenoit la voix du vent sur ces terres qui ne portaient encore aucun nom connu. Les nuits sans sommeil étaient hantées de rêves d'eau et de montagnes éclatées, d'ombres gigantesques rôdant près de la mer. Certains se réveillaient en sursaut, la bouche pleine de sel, les mains refermées sur des souvenirs impossibles à partager. Dans la clarté pâle d'un matin neuf, on s'assit enfin pour parler de ce qui avait eu lieu. Les anciens, le chef d'entre eux dressé sur une pierre de basalte, égrenèrent les noms des disparus. Ils apposèrent leurs mains sur les pierres,
traçant dans la boue les premiers signes d'une histoire à raconter. Les enfants les observaient, déconcertés, se découvrant eux-mêmes les héritiers d'un monde qui ne leur appartenait plus et qu'ils devaient pourtant continuer. Les survivants gravèrent les premiers récits sur des écorces, sur des morceaux d'argile, sur les murs tièdes de grottes veillées chaque nuit. Ils racontèrent la cité engloutie, les navires de pierre, la peur et la tendresse. Sous la voûte du ciel ancien, les étoiles semblaient chuchoter des secrets que les nouveaux peuples peinaient encore à comprendre. Au fil des années, alors que la mémoire des naufrages s'effilochait mais que perdurait la nostalgie de l'origine, les rescapés s'étaient dispersés sur des terres vierges, porteurs d'un héritage fragmenté et précieux, écho d'une Lémurie disparue à jamais sous les flots. D'eux naquirent les premières civilisations du monde. Parmi eux, certains voyageaient portés par leur foi et leur douleur. Sur la rive basse d'un long fleuve, là où la brume s'allongeait entre les roseaux, un peuple dressa ses premières pierres. Elles étaient massives, extraites de carrières encore vivantes du tambour des outils. Les survivants traçaient dessus des signes étranges, des oiseaux déployant leurs ailes, des formes allongées semblables à des poissons, parfois un motif qui rappelait la vague, la spirale marine, la fumée des îles oubliées. Ils plantaient ces pierres dans un cercle régulier, les levant face au soleil levant. C'était une façon d'ancrer le souvenir. Chaque pierre une voix, chaque trait un nom, chaque assemblage un chant muet qui, la nuit venue, semblait vibrer sous la lumière chancelante des constellations. Les anciens allaient d'un cercle à l'autre, pieds nus sur l'herbe épaisse. Ils racontaient aux enfants qu'autrefois, sur une terre immense, les montagnes étaient bleues et les arbres chantaient sous le vent salin. À chaque nouveau cycle, ils discouraient sur les ancêtres venus d'au-delà des eaux et laissaient la parole flotter, inachevée, afin que l'imagination puisse poursuivre la trame brisée. Ce n'était pas tant une prière qu'un souvenir partagé, une goutte d'eau apaisant la soif d'appartenance. Dans un autre endroit, là où la terre était plus sèche, brûlée par un soleil implacable qui faisait miroiter la poussière, d'autres groupes tentaient de récréer la grandeur disparue. Les dunes abritaient une vallée, et là encore, des mains usées collectaient de la pierre, l'alignaient en de longs corridors froids à l'ombre de pieux obélisques. Les visages taillés dans la roche avaient les traits des vivants autant que des morts. Chaque visage était une promesse, que la mémoire ne fût pas engloutie, qu'elle continue à filer, reliant les générations par un fil invisible. Les prêtres, revêtus de parures simples ou de plumes, célébraient l'aube d'un ton grave. Leur voix s'élevait dans la fraîcheur du matin, répétant les anciens chants, dont les mots étaient désormais mêlés de leur propre langue et d'échos incompréhensibles, fragments de la Lémurie immémoriale. Ces psaumes, véhiculant l'histoire des étoiles, peignaient le cours du ciel, expliquaient pourquoi la lune suivait son frère le soleil. Ils gravaient cela dans le mortier d'argile, tissaient la légende sur des étoffes de lin, sculptaient l'éphémère sur la pierre. Non loin de l'océan, là où les pluies étaient cycliques et drues, d'autres peuplaient la jungle et défrichaient des clairières. Ils y traçaient des places circulaires autour desquelles se dressaient des temples aux marches abruptes, décorés de têtes géantes. Ces peuples observaient le chemin du soleil et pour eux, chaque solstice rappelait la brisure du passé. Parfois, lorsqu'une comète surgissait, terne, entre deux constellations, un frisson parcourait la collectivité. On racontait alors l'histoire d'une Lémurie engloutie, avalée d'un coup par la colère des cieux. On récitait que ceux qui veillaient sur les morts n'avaient jamais entièrement quitté le monde mais flottaient, tutélaires, dans le bleu nocturne, veillant sur chaque rêve. Les enfants grandissaient dans l'ombre de ces mythes, persuadés que les ancêtres vivaient là-haut, sur les cils incandescents d'Orion, parmi les voies scintillantes de l'aigle et du scorpion. Ainsi, les temples surgirent, parfois d'argile, parfois de pierre ou ciselés dans le bois le plus dur. Là, les survivants déposaient des offrandes, graines germées, fragments de coquillages, écailles de poissons provenant d'eaux lointaines. Parfois, un vieux rameau, témoin d'une forêt disparue, parfumait l'autel. Sur les parois, d'étranges fresques jaillissaient, mêlant le souvenir de la mer et la réalité de la terre nouvelle, comme si chaque peuple portait, gravé dans la moelle elle-même,
le goût du monde englouti. Le silence du passé épousait le souffle présent. L'ancien chant, murmuré le soir sous les étoiles, effaçait la peur de l'oubli. Sur la grande plaine orientale, un peuple s'éleva lentement dans l'art du récit. Ils inventaient des histoires enroulées autour du feu sacré, disaient à voix basse comment les dieux, un soir d'orage, avaient choisi de briser l'ancien pays pour forcer les hommes à semer ailleurs. Les conteurs respectaient la mémoire de chaque nom. On récitait la lignée depuis la mer jusqu'à la terre humide, jusqu'aux champs cultivés et aux villages rassemblés près de la source. Les enfants, yeux écarquillés, buvaient ces récits où l'on parlait de temples prodigieux, de murs brillants, d'escaliers s'enfonçant jusqu'au cœur de la terre. Avec le temps, les rescapés apprirent à lire le ciel. On dressa des pierres dressées, alignées selon la course du soleil, pour prédire la pluie ou la sécheresse. Chaque étoile était scrutée, nommée selon les souvenirs déformés des constellations lémuriennes. Si la mémoire avait fléchi, il restait assez de détails pour que, lors des grandes fêtes, le chef de clan pointe du doigt Sirius et Narsemite ou le premier homme, guidé par cette étoile, avait trouvé la terre après la perte. D'un siècle à l'autre, la ferveur ne faiblit pas. Ces temples vivants devinrent le cœur battant de nouveaux mondes. Parfois, certains rêvaient tout haut. Ils s'allongeaient sur le sol d'argile, tendaient l'oreille au vent et croyaient reconnaître, dans le bruissement des herbes ou l'explosion lointaine du tonnerre, la voix de celles et ceux qui les avaient précédés. Une femme s'approchait d'un ancien, lui offrait une calebasse d'eau et lui murmurait, presque craintive, qu'elle avait vu la silhouette d'un des disparus passer sur le sentier ombreux. L'ancien hochait la tête, bénissait la vision. Là était la preuve que l'esprit de Lémurie veillait encore, qu'il traversait les frontières du temps et de l'espace, qu'il ornementait chaque aube d'un espoir secret. Chacune de ces civilisations, que l'on dirait, plus tard, Maya, égyptienne, tamoule ou d'ailleurs, portait donc en elle un écho commun, la petite note têtue d'un monde d'avant, mélangée dans le limon du nouveau. Les techniques se diversifiaient, les langues s'altéraient, mais le grand canevas restait le même. Partout, on retrouvait cette étrange mémoire de la mer, un culte du ciel et du retour, la sensation diffuse que toute chose n'est que passage, que nos vies sont des barques glissant sur le grand fleuve du monde. Parmi les hommes et les femmes, certains gardaient l'empreinte aiguë du deuil, et c'est auprès d'eux que s'inventèrent les plus belles légendes. On disait que la Lémurie était une île immense, au centre du monde, que toute chose avait commencé là-bas. Parmi les fleurs inconnues, les animaux à la peau d'émeraude, les oiseaux qui chantaient comme le vent. Le mot Lémurie s'effaçait lentement, mais sa cadence passait dans chaque légende, infiltrant les noms de dieux nouveaux, les fêtes du solstice et les danses sous la lune. Même ceux qui partaient loin, traversant montagnes et rivières jusqu'à ne plus reconnaître leur visage dans les reflets de l'eau, l'emportaient avec eux. En songe, la terre d'origine se faisait promesse, lien ténu, frontière entre le sommeil et l'éveil. Au centre de tous ces mondes nouveaux, le temple était la clé de voûte. Certains, plus téméraires, remontèrent jusqu'au sommet de montagnes inexplorées, dressant d'immenses marches taillées à même la pierre, de sorte qu'en gravissant, on se rapproche du ciel. Là, ils déposaient des offrandes, fragments de leurs propres rêves. L'encens brûlait, des voix se mêlaient, psalmodiant en cadence une prière qui parfois, pendant un court instant, semblait déchirer le silence du temps et ramener un effleurement d'autrefois. Au cours d'une nuit sans lune, sous la canopée épaisse d'une forêt profonde, des dizaines de silhouettes gravissaient en silence l'escalier d'un temple. Sous chaque pas, le chant des ancêtres accompagnait la procession, mélange d'étrangeté et de réconfort. On allumait un feu pour faire fuir la peur de l'inconnu. Le prêtre récitait « Nous honorons ceux qui sont venus avant, qui ont marché sur la mer, qui ont perdu leur maison, qui ont bâti ici, chez nous, la première lumière. » Les enfants répétaient après lui, comme une incantation. Ainsi le souvenir se tissait d'enfant en enfant, de siècle en siècle, protégeant la frêle étincelle de la civilisation naissante. Parfois, à l'aube, alors que la buée flottait encore près du sol, les rescapés les plus âgés se rassemblaient, couverts de peau ou drapés d'étoffes colorées. Ils s'asseyaient en cercle autour d'une stèle gravée,
chacun tenant dans la main une petite pierre blanche, ramassée sur la plage des Origines. C'était le moment du grand silence. Ni mots, ni prière. Seulement le regard posé loin, au-delà des collines, là où autrefois était la mer. C'était une façon de dire « Nous n'avons pas oublié ». Et, après un long moment, un enfant entamait un chant, voix claire, fragile, qui posait sur le matin l'empreinte de tous les jours passés et à venir. Ce chant, simple et obsédant, portait en lui toute la douleur de la perte, toute la grâce du recommencement. Au fil des générations, alors que la mémoire s'estompait, la forme de ces chants changea. Au plus profond du sommeil, lorsque l'esprit de Mona s'était enfin abandonné à la douceur de la nuit, un murmure se leva dans le silence. Un soupir venu d'ailleurs, aussi léger qu'une plume d'écume, effleurant les rives intérieures de son rêve. Elle flotta entre deux mondes, suspendue dans l'immensité, le cœur paisible, respirant un sel inconnu, les bras écartés comme ceux d'un nageur devenu oiseau. L'eau invisible l'enveloppait, tiède et caressante, lentement imprégnée par la lumière qui émanait d'en bas, douce comme la souvenance d'une aurore disparue. Dans ce rêve limpide, Mona sentait vibrer une onde. Elle ne venait ni d'en haut ni d'en bas, mais de très loin, rampant sous sa peau, traversant l'épaisseur de sa poitrine, effleurant les fragilités de son âme. Elle reconnut cette vibration avant même qu'elle ne prenne forme. Ce n'était pas une voix, ni une musique, mais une caresse de l'air, une oscillation silencieuse qui faisait battre ses veines au rythme secret du cœur du monde. Cette résonance avait la couleur d'une tristesse heureuse, celle des souvenirs si beaux qu'ils sont douloureux mais nécessaires. Elle laissa cette onde la porter, traversant des couches de lumière liquide, descendant vers un abîme sans peur ni résistance, poussée par le souffle de ce rêve qui n'en était pas un. Plus elle s'approchait de la source, plus tout semblait se simplifier. Les doutes, les peines, les frayeurs fondaient comme du givre. Bientôt, face à elle, une silhouette apparut, modelée par la fluorescence bleutée d'une plaine sous-marine. Ils étaient là, les cristaux, éparpillés comme les fragments d'une épopée échouée sur le fond des mers oubliées. Longs, élancés, certains entremêlés tels les doigts d'une même main, d'autres solitaires, dressés vers l'immensité du ciel d'eau, ils luisaient, chacun avec une intensité différente, tissant entre eux des faisceaux invisibles qui pulsaient au ralenti. Mona s'approcha, guidée par un instinct aussi vieux que le sang dans ses veines. Plus elle avançait, plus il lui semblait entendre, non plus seulement sentir, une pulsation. C'était un tam-tam lointain, un battement de cœur, profond et irrégulier, qui vibrait en elle jusqu'à la racine de ses os. Autour d'elle s'étendaient des parterres de coraux pâles et de mousse flottante. Des bancs de poissons-lumière, curieux, s'écartaient à son passage. Mais le monde s'effaçait déjà, et seuls restaient les cristaux et elle. La nuit ondule, la mémoire fait surface. Mona se sentit presque translucide, comme si elle-même devenait onde. Sa paume effleura la pointe froide et diaphane d'un cristal aussi large que son propre torse. Le contact, d'abord électrique, se fit tout de suite familier. À cet instant, les images surgirent. Elle la vit, la cité disparue. La cité légendaire, dressée là où le bleu du ciel rejoint celui du grand océan. Lemuri. Elle la sentit, la pierre blanche et tiède sous ses pieds nus, les senteurs d'algues volatiles dans l'air marin, le chant des mouettes et le halo nacré des perles vivantes enchâssées dans les murs. Elle vit des êtres, semblables à elle, mais différents par la grâce de leurs mouvements et la transparence de leurs regards. Ils allaient et venaient, effleurant les façades taillées et les jardins suspendus, parlant dans une langue faite de sons clairs et d'éclats de rire, échangeant leurs secrets dans des volumes limpides et fragiles. Dans ce souvenir, Mona n'était ni spectatrice ni étrangère. Elle était chez elle. Un enfant courait près d'elle, son visage illuminé par la joie. Une femme la saluait d'un signe de la tête, son sourire chargé d'affection. Une bande d'adolescents plongeait d'une jetée polie, s'éparpillant dans le lustre cristallin d'une eau sans fin. La paix, la douceur, l'harmonie baignaient tout. Mais déjà,
une oscillation troubla la quiétude du rêve. Dans la mémoire du cristal, une brume grise s'éleva, roulant sur la cité, prélude à une fin, non pas cruelle, mais inévitable. Les rires se figèrent, les regards s'assombrirent. Mona sentit une grande vague de tristesse mêlée de dignité. Chaque habitant savait, sans le dire, que le moment était venu. On se prit par la main, on s'embrassa, on chanta une dernière fois l'ancienne chanson, celle qui liait les cœurs, celle que chante encore le ressac des nuits d'orage à la pointe des continents. La mémoire grésilla, puis le silence revint. Un silence chargé de gratitude. Mona rouvrit les yeux, mais non, pas ses yeux terrestres, et contempla la pureté du cristal. Elle comprit qu'il conservait là, intact, le souvenir de tout un peuple. Pas seulement des images, mais la chaleur d'une vie, les grains de lumière d'un simple bonheur. Les cristaux lémuriens, pensa Théel, sont des archives du cœur. Chacun vibre à hauteur de ceux qui le rêvent. Elle posa une oreille contre la surface, écoutant le chuchotement des siècles. Là, elle entendit une chanson murmurée. « Tu es venu de la mer ». Ce n'était pas une question, c'était l'évidence. Une vérité retrouvée dans un repli intime de sa mémoire. Mona sentit une larme chaude couler le long de sa joue, mais aucun chagrin n'accompagnait cette larme. Ce n'était que la reconnaissance d'un retour. Dans la lumière bleue, les cristaux émettaient leurs pulsations timides. Leurs vibrations entraient en résonance avec le centre de son être, et Mona devina qu'en chaque humain vivait un souffle de mer originel. Elle s'abandonna à l'ondulation, et la vision s'ouvrit de nouveau. Cette fois, elle remonta à la surface de l'eau. Le soleil dansait sur la crête des vagues, et le monde brillait, vaste et ouvert. Mona, en rêve, jeta un regard par-dessus son épaule. Derrière, sous les flots, elle sentit la présence intacte de la cité engloutie et des cristaux, bâtisseurs de mémoire, qui patientaient sous leur dôme d'eau claire, veillant sur les histoires effacées du temps. Son souffle suivait désormais la cadence du grand battement, calme et profond. Elle se souvint des paroles d'une très vieille berceuse entendue dans l'enfance, un soir d'orage, où sa mère lui avait murmuré qu'il n'y a dans les ombres de la mer que le souvenir du lait de la vie. Elle fredonna sans un mot, pour elle-même, cette chanson oubliée, et les cristaux semblèrent répondre, leur lueur accrue, synchronisée à son émoi. Puis, du plus profond du rêve, une voix, très douce, celle d'une ancêtre, peut-être, prononça « Ici demeure ta première maison. Tu n'es jamais parti. Souviens-toi. » À cet instant, la mer, la cité, les visages, se mêlèrent en un tourbillon d'images et de sensations. Un courant chaud l'enveloppa et elle sentit, un court instant, l'immensité de son âme, qui touchait toutes les âmes venues de la mer. Elle comprit, chaque humain, chaque créature, porte en soi le reflet d'un abîme ancien, la mémoire des vagues fondatrices. Les cristaux, eux, ne sont que des témoins, placés à la croisée des mondes, veillant au grain des souvenirs pour ceux qui osent tendre l'oreille, même en rêve. Bercée par le roulis, Mona se laissa aller, son corps fendu de lumière, son cœur lavé de peur. Tous les chagrins, grands et petits, de sa vie éveillée n'étaient que des écumes, retrouvant leur place sur un océan infini où rien ne se perd et rien ne se brise vraiment. Tout remonte, tout s'apaise, tout revient à la surface, dès lors qu'on ose plonger plus profond que le souvenir immédiat. Seule la peur de ce souvenir nous tient éloignés de cette douceur. Il suffisait d'un rêve, d'une bribe de pierre, pour que la mer ouvre la porte. La vision s'effaça. Mona n'était plus que sensation légère, soulevée par la houle de la nuit, flottant entre deux rives de l'existence. Les cristaux, rassasiés de confidence, demeuraient immobiles, mais elle savait qu'ils attendaient toujours l'âme qui oserait les rejoindre. Elle remercia en silence. Les profondeurs océanes n'effraient plus celui qui s'en souvient. Portée par cet infime bonheur, Mona dériva lentement vers l'éveil, la douceur du sommeil la guidant encore un temps. Au matin, quand elle entr'ouvrit les yeux, la chaleur du rêve palpitait encore contre sa poitrine, comme un écho lointain,
comme la promesse d'une mémoire retrouvée, la sienne, celle des siens, et celle de toutes les âmes venues de la mer. Comme la nuit enveloppe lentement le monde, il en va de même des mystères que l'on tente d'approcher sans violence, en silence, pour ne pas les effrayer. Lentement, au fil des siècles, les puissances du doute et de la foi ont tissé leur étoffe au-dessus des abysses où, disait-on, gisaient les vestiges de la Lémurie. Des milliers de pieds marins, des sondes et des cartographes plongèrent vers ces profondeurs, repoussant la surface, espérant entrevoir au détour d'une crevasse le fossile d'une civilisation disparue. Mais la mer, insondable, recouvrit tout de reflets et de brumes, enveloppant les questions d'un souffle patient, bien plus ancien que les continents et leurs querelles. Pourtant, chaque génération offrit ses explorateurs, ses sages éveillés la nuit, ses rêveurs à l'oreille tendue, cherchant, peut-être sans le savoir, non pas un rivage perdu, mais une clé secrète à l'intérieur d'eux-mêmes. Car dans ce mouvement, dans ce lent retour du souffle qui précède le sommeil ou l'éveil, une étrange évidence finit par poindre. La Lémurie ne fut pas seulement de pierre et de chair, d'arbres démesurés côtoyant les temples, de peuples fabuleux et de chants oubliés. Elle fut aussi, essentiellement, la mémoire de l'âme, furtive, brisée, différemment assoupie en chacun. Le soleil se couchait encore une fois sur l'horizon mouvant des eaux. À la surface, un navire moderne voguait, ventre creux plein d'appareils et de lumière. Dans la salle obscure, une lueur vacilla sur le visage d'Alice, penchée, absorbée, au-dessus d'un moniteur où dansait la topologie du fond marin et l'infinité de ses blancs secrets. Elle tendit la main, effleura les données, puis ferma les yeux. À chaque mission, toujours la même attente, ce battement de cœur, ce trouble entre la possibilité qu'il n'y a rien et celle, plus étrange encore, que tout pourrait être retrouvé, mais différemment. Alice pensait à ces nuits, à ces moments où, entre deux états, elle entrevoyait sans le vouloir une lumière douce, une rive familière et la conviction étrange d'un retour. À la table voisine, le vieux professeur Chandra rédigeait nerveusement des notes sur son carnet, griffonnant des cercles et des flèches, jaloux de sa concentration. Il lançait parfois à Alice un regard complice. Il ne savait pas que chacun, à sa façon, cherchait le même portail. Les profondeurs s'agitèrent doucement dans les rêves de l'équipe. Un bruissement inconscient, comme si tous ceux à bord partageaient, cette nuit, un même souffle, un même appel. Peut-être que la Lémurie, si elle respirait encore, n'enverrait pas de vestiges physiques, mais une onde ou une souvenance, traversant toutes les veilles. Car l'inexploré n'était pas seulement sous la coque, mais aussi tapi dans les plis du cœur. Au milieu de la nuit, Alice s'éveilla. Les parois du navire vibraient doucement, amplifiant le battement de l'eau contre la coque. Elle se leva, traversa le couloir jusqu'au pont. L'air salin la saisit, lui ramenant des bribes d'instants vécus ou imaginés. Elle ne savait plus. Autour, la mer s'offrait, miroitante, bruissant d'étoiles. Elle se pencha au bastingage, ferma les yeux, attendit. Un souffle l'enveloppa, tiède et réconfortant, comme une main aimée posée contre sa nuque. Dans ce silence, une présence tout autour, pas humaine, mais non plus inhumaine. Quelque chose, ou plutôt quelqu'un, affleurait à la surface, invisible mais réel. Alice se concentra, écouta. Elle sentit alors la mémoire du monde ruisseler dans son sang, des images ternes ou éclatantes, des silhouettes dansant sous une lumière sépia, des cités lumineuses résonnant de chants et de jeux d'eau, des enfants courant entre des fleurs étranges, des adultes guidant leurs mains dans l'argile chaude, sculptant des symboles dans la roche tendre. Elle respira plus profondément, apaisée. C'était cela, le retour du souffle. Pas un souffle nouveau, mais le même inchangé, depuis toujours, qui faisait croître l'herbe, lever la mer, battre le cœur. Ses paupières se firent lourdes. À mesure qu'elle ouvrait son esprit, l'ancien monde se reformait lentement au fond d'elle-même. Elle s'imagina une plage blanche, un matin lumineux dans cet ailleurs, la grande lumière couronnée d'écume. Un peuple dont elle ne connaissait pas la langue, mais saisissait la chaleur.
des visages amicaux, sans crainte. Une cité sans murs ni frontières, tant la confiance y prenait toute la place disponible. Elle avança dans cette vision, sentit la terre sous ses pieds nus, la pulpe vive de la mousse entre ses orteils. Un garçon courut vers elle, la main tendue. Son sourire n'était pas inconnu. Il la guida vers des terrasses ensoleillées, aux mosaïques de nacre effilochées de mousse, où des femmes tressaient des corolles de fleurs. On lui parla sans mots, l'eau frappait la pierre, le vent soulevait d'autres souvenirs, qui n'étaient pas les siens et pourtant si familiers. Toute la communauté veillait, la nuit, autour de Brasereau, serrée contre les histoires du grand océan. Des chants montaient, enveloppant chacun dans une chaleur tranquille. Pas de peur de l'inconnu ici. L'inconnu était l'autre côté du souffle, le lieu même de la rencontre. Alice flotta sur ce rêve, portée, apaisée, et dans cette traversée de la mémoire, elle croisa d'innombrables vies, des fragments de soi disséminés, aussi tangibles et évanescents que la brume. La Lémurie n'était pas une île, mais une façon de regarder le monde, avec ce qu'il fallait de douceur et de courage pour accueillir l'essentiel, pour voir perler sous la surface durent les traces du merveilleux. Là-bas, la mer intérieure s'ouvrait aussi en elle-même. Elle revit dans ce songe des temps d'avant, lorsque les paroles étaient lumière, et les peines lavaient d'un souffle. Les anciens se tenaient ensemble, mains posées sur le sol, attentifs au moindre frémissement, pas seulement de la terre, mais du cœur du monde. On n'avait pas oublié le secret. Chaque respiration tissait le tissu même de la réalité, et chaque peur dissoute redonnait une perle de clarté à la grande trame. Le souffle circulait, du cœur au monde, du monde au cœur. Alice comprit alors la véritable nature de sa quête. Lémurie demeurait parce que, profondément, elle n'avait jamais disparu. À la façon d'un mot qu'on cesse un jour de prononcer, mais qui persiste en nous, prêt à refleurir dès qu'on devine la musique secrète du souvenir. Sa rêverie s'approfondit, se fondant à la nuit. Les contours du rêve devinrent plus fluides. La mémoire du monde emportait tout. L'océan, endormi sur toute son immensité, respirait sous le ciel sombre. Alice n'était plus seule. Elle percevait de multiples présences, issues d'autres époques, d'autres recherches. Tous ces arpenteurs de l'invisible qui, depuis des siècles, s'étaient penchés sur l'abîme, certains avec leurs outils, leur soif de savoir, d'autres avec la pure vulnérabilité du cœur. Ils étaient liés, inséparablement, par la fidélité à ce rêve ancien, l'espoir entêté d'un retour. Le vent fraîchit, apportant au loin le parfum d'essence inconnue, comme si se dévoilaient les couches enfouies de la terre. Alice se sentit portée, dérivant encore dans ce demi-sommeil immense, là où les questions cèdent la place à l'évidence tranquille. Elle se souvint soudain d'une phrase du professeur Chandra. « Le plus beau trésor attendu est souvent c'est l'armie qui nous attend déjà en nous-mêmes. » Elle sourit à cette idée, se laissa envahir par la nostalgie heureuse de l'enfance, des matins où tout semblait possible, où la séparation entre le rêve et la réalité n'était pas nette. Les premières lueurs de l'aube répétèrent le cérémonial ancestral. La brume, allongée sur les flots, se déchira doucement, laissant filtrer les premiers ors. Alice demeurait en retrait, adossée à la rambarde, le visage tourné vers le large, apaisée. Elle savait désormais que la Lémurie ne s'offrirait pas aux instruments ni aux fouilles, mais à ceux qui sauront déposer, même pour un instant, l'armure de la certitude d'égoutter la caresse du souffle intérieur. L'expérience n'était pas une fuite, mais un retour, le mouvement même de la conscience qui se reconnaît, enfant, sur le rivage de ses propres origines. La journée s'écoula dans le calme. À bord, l'équipage s'affairait, vérifiait les relevés, triturait les chiffres. Le professeur Chandra répertoriait les anomalies sismiques, les alignait dans son carnet, puis haussait les épaules. Rien, se disait-il, rien de décisif, rien que le monde scientifique puisse baptiser de preuve. Pourtant, derrière ses lunettes, il notait sur une page en marge. Et pourtant, le monde bat d'un autre cœur la nuit. Cette nuit-là, comme les autres, Alice retrouva son rêve.
Elle avança plus loin encore dans le souvenir, acceptant la confusion irréductible entre ce qu'elle avait vécu, imaginé, pressenti. La Lémurie n'était ni contenue dans une époque, ni dissoute par le flux du temps. Elle était sensation, vibration, cet instant suspendu où l'on écoule sans peur le poids du monde. Dans ce retour du souffle, elle vit le temple central, non de pierre mais de lumière, un dôme translucide environné de chants, où chacun venait déposer sa mémoire. Des enfants tourbillonnant en riant, des anciens posant un geste lent sur l'eau, lisant dans les cercles les rites du destin. Les paroles naissaient par le regard, s'échangeaient sans bruit, se déployaient en arabesques de clarté. Elle comprit le sens du secret légué. Il n'existait rien à posséder, juste à accueillir. Le passage du souffle, la confiance, la pureté devant la vastitude. Son rêve se déplia en 1000 scènes familières. Les visages qu'elle croisait étaient ceux, parfois, de ses compagnons d'équipage, mais transformés, épurés, délivrés des peurs coutumières. Elle reconnut Chandra, plus jeune, plus rieur, plongeant ses mains dans l'eau claire jusqu'à ce qu'il en sorte une poignée de lumière. Le soir tombe et l'air se pare de fraîcheur. Une brise légère glisse sur les flots sombres, frôlant la surface de l'océan telle une caresse, emportant avec elle le parfum salé du large. La lune, ronde et maîtresse du ciel, se hisse doucement derrière l'horizon. Sa lumière opaline cascade sur les vagues encore chaudes du jour, dessinant sur l'eau une voie lactée éphémère réservée à ceux qui veillent tard ou rêvent trop vite. La Lémurie, cachée sous la surface depuis des âges oubliés, palpite au rythme des tempêtes légères et du ressac apaisé. Elle n'est plus visible, mais son souvenir croît à chaque brise nocturne, chaque clapotis, chaque roulis, telle une vibration tumée palpable, logée entre chaque étoile du ciel. Dans le silence argenté de la nuit, on pourrait croire que toute chose dorme en ce monde. Pourtant, sous le calme apparent, sous la surface endormie de la mer, d'infimes présences s'agitent, résidus d'époques éteintes, dilués depuis l'aube du monde mais jamais vraiment disparus. Leur essence, plus ancienne que la mémoire des hommes, persiste dans les profondeurs, tapis au creux des abysses, là où la lumière ne descend presque jamais. Mais parfois, quand la lune se souvient de ce qu'elle a perdu, elle effleure l'eau de ses rayons, et un soupir remonte, fragile comme le fil d'un chant oublié. Dans ce monde d'après le jour, quelqu'un s'assoit sur la grève, là où la mousse blanche s'étire sur le sable lisse. Les écumes titillent les orteils, froides et chatouilleuses, comme si la mer voulait retenir l'audacieux visiteur. Peut-être est-ce un enfant, les yeux écarquillés d'attente. Ou bien une âme vagabonde, lasse des bruits terrestres, venue confier à la nuit ses questions sans réponse. Peu importe qui, car la lune veille, et pour peu qu'on écoute avec le cœur, les échos de la Lémurie se glissent entre chaque battement, portés par le vent, le ressac et la caresse de la nuit. Cette nuit-là, l'océan semble différent. Son flux inspire une mélopée plus douce, aux inflexions étrangement familières. Il y a là la sensation d'un berceau, d'un secret oublié, et le ciel comme l'eau attend que l'on perçoive la nuance, la parcelle de vérité nichée dans le murmure. L'air est chargé d'une gravité mystérieuse. Il suffit de fermer les yeux pour sentir ce qu'on ne voit pas. Les légendes racontaient que la Lémurie était le pont entre les mondes, né d'un chagrin ancien, d'une séparation jamais guérie. On dit qu'à la tombée de la nuit, quand la lune se penche sur les eaux, elle cherche son reflet disparu, la part d'elle-même arrachée par l'oubli. Un souffle, une vibration traverse la surface, invisible mais réelle. Le baigneur de l'ombre, assis sur les galets luisants, sent les piaillements des goélands cesser peu à peu, remplacés par cette sensation indéfinissable, une tension légère, comme un chant qui ne veut pas mourir. Dans chaque clapotis se trouve un mot, dans chaque écume, une phrase secrète. La Lémurie parle encore, elle parle aux âmes patiemment à l'écoute. À cet instant, la mer s'ouvre en silence, la surface ondule d'étranges reflets. L'enfant, la femme ou l'homme assis là, croit apercevoir des ombres fuyantes, silhouettes effilées qui se meuvent dans le halo lunaire. Ce ne sont ni poissons,
ni algues, ni courant hasardeux, mais quelque chose d'autre, de plus ancien, qui frémit lorsque la lune penche sa courbe d'argent sur le monde. Cela pourrait être un mirage, mais ce soir, l'air est chargé d'une évidence supplémentaire. Des voix sourdes semblent s'élever du fond marin, portées par le chant du ressac. Elles ne parlent pas en mots, mais en images, en impressions. Des cités de corail, l'éclat de tours oubliées, la pierre polie par le courant, les visages d'hommes et de femmes disparus qui dansaient autrefois sous la lumière du matin. Des enfants rieurs, des vieux sages, des forgerons, des conteurs et des tisseurs de rêves, tous réunis dans une fresque mouvante, vivante de souvenirs. Toutes ces présences, réunies dans un souffle, forment le cœur battant de la Lémurie endormie. Il y a, dans cet instant de communion, une paix que rien ne trouble. L'ombre et la lumière se mêlent. Le ciel sent la mer respire le ciel. Les souvenirs descendent en pluie fine sur la berge, scintillant sur les meubles de sable, infiltrant les fissures du monde. L'enfant, la femme ou l'homme, sent monter en lui ce frisson si particulier, mêle d'effroi et d'émerveillement, la conscience que quelque chose d'énorme, d'antique, s'adresse à son âme, effleurant le secret vieil comme les marées. Le chant n'est pas bruissant, il est soyeux, presque imperceptible. Il dit « Nous sommes là. Vous nous avez peut-être oubliés, mais nous ne sommes jamais partis. La légende est la racine de vos rêves, la source de vos peurs et de vos élans. Nous sommes cachés sous les eaux, mais notre histoire coule dans vos veines. » Et ce chant, doux, ancestral, multiplie ses échos, résonne dans les paumes ouvertes au ciel, dans la poitrine attentive, dans le regard qui ose sonder l'horizon, comme si le monde entier était une question, une boucle à refermer. Alors l'image de la Lémurie s'éclaircit, esquissée par la lune sur la surface. On y devine des arches gigantesques tapissées d'algues lumineuses, des places pavées de coquillages irisés, des jardins où s'étirent des arbres de corail rose, tordus comme des mains en prière. On entend le rire d'un enfant, écho lointain porteur d'éternité, puis la voix d'une mère racontant la première aube du monde. Les portes des palais s'ouvrent sur des salons où flotte encore la musique des harpes de nacre, les pas feutrés des cérémonies secrètes, la danse des prêtresses au visage recouvert de perles d'écume. Fasciné, le témoin sur la grève voit défiler, comme dans un rêve, les traces d'une civilisation disparue et pourtant si proche, logée dans le cœur même du rêve humain. Il se souvient des récits entendus au coin du feu, dans l'enfance, à l'époque où toutes les cultures du monde savaient parler avec les dieux et converser avec les étoiles. La Lémurie, disait-on, n'est pas morte. Elle sommeille. Elle inspire encore ceux qui ferment les yeux pour mieux voir, ceux qui sont prêts à traverser les mondes intérieurs. Un courant soudain effleure la peau. Une fraîcheur électrise le corps endormi, réveillant chaque nerf à la possibilité de l'impossible. Un instant, la limite entre le réel et le rêve se brouille. La mère évoque alors le grand soupir d'un ancêtre, et soudain, il est possible de comprendre, de ressentir la douleur du départ, l'arrachement de la Lémurie sous le flot, le cri muet de la séparation, qui résonne encore dans chaque marée. On ne devine que trop bien ce qu'a perdu la Lune, en cherchant ses enfants d'Atlantide, de Lémurie et d'autres mondes tombés sous l'oubli. L'esprit, par la simple écoute, s'ouvre alors aux liens tissés. Chaque étoile du ciel, chaque fragment de coquillage, chaque goutte d'eau en garde la mémoire. Les vagues ne meurent jamais, elles se transforment, elles se souviennent. Le murmure qui s'élève est le même que celui qui berçait les civilisations d'avant, et il se dépose dans le creux de l'oreille, dans la douceur du soir, comme une promesse indéfectible de renaissance. La lune, haute dans le ciel, veille d'un œil rond et bienveillant. Elle plonge son regard dans l'océan, espérant toujours retrouver ce reflet perdu, guettant parmi les rides de l'eau la forme ancienne de ses enfants. Son désir n'est pas de retrouver le passé, mais de préserver ce qu'il reste de rêve dans la mémoire humaine, de maintenir l'espoir que rien n'est tout à fait éteint, tant qu'on se souvient. Sa lumière est un fil, une main tendue, une invitation à descendre rejoindre l'invisible.
Le témoin sur la plage devine alors que le secret de la Lémurie ne réside pas seulement dans ses palais engloutis ou ses champs oubliés, mais dans la capacité de l'âme à faire silence, à recevoir. Il sent, confusément, que chaque légende est réelle pour qui veut bien la porter, qu'elle éclaire les doutes, guérit les peurs, inspire la marche vers l'inconnu. L'expérience de ce soir est un don, fragile, subtil comme une bulle de brume, mais précieux comme une étoile filante au cœur de l'obscurité. Une larme, sans douleur, née au coin d'une paupière. Le sentiment n'est pas triste, il est vaste, total, comme si le monde entier se réconciliait d'un coup avec ses oublis. Il n'y a pas de regret, seulement la certitude que quelque chose a eu lieu, qu'une porte sur l'invisible s'est entr'ouverte l'espace d'une respiration. Le témoin, enveloppé du chant de la mer et du regard de la lune, comprend que les mythes ne sont pas faits pour être crus ou niés. Ils sont là pour rappeler que la vie n'est jamais tout entière dans ce que l'on voit. Elle s'étend, indomptable, par-delà les limites du temps, là où les âmes se retrouvent, là où le rêve fabrique le monde. Le vent se lève, jouant avec les boucles des vagues et les plis du manteau nocturne. Lentement, la marée monte, emportant avec elle les traces du passage, lavant le sable des pas, mais non l'empreinte du souvenir. La Lémurie continue de murmurer, invisible pour l'œil profane, éclatante pour celui qui sait attendre. Plus loin, au large, un banc de dauphins fend l'eau, silhouettes souples et joyeuses, comme des messagers des temps anciens. Leurs cliquetis se fondent dans le chant général, ajoutant à l'orchestration sacrée du crépuscule un motif supplémentaire, une note de bonheur simple. Petit à petit, les images s'estompent. Les arches s'effacent. Les voix se retirent, ne laissant qu'un timbre de cristal suspendu dans l'air. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.